tangiang may hita. Asiniro hamadihamu doho dami na siyan di mata doho na siyan anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatay. Amin. Oras madihita sa luna, hata ni dibata dihita iman na tarsura di buku Panilang Nehemia video sada ayat sada 1 ayat 10 sada. So mahata ni dibata. Oma akajamita siyan si Nehemia anak ni si Hakalia masado di bulan Sipaha 20 tahun tongon aku di huta Susan di bagasan Jabal Rajai. Jadi Roma si Hanani sada siyan hangi kurat do di babawa si Juda. Gawi hupauso tidak sida pangalahun ala Jehudi akan nama lua akka tiba siyan halak na terbuang doho pangalahun di Jerusalem. Dunia na sida matuahu pasi-pasi ni jolma akan tinggal siak kalat na terbuang marperdangulan gudang na sida di luati jala haurahan ainunga marbungan akaparit di Jerusalem jada pitu harbangan na nunga ditutung do api. Jadi dung hubigi baritai hudul maahu laus tumatangis margudopong ahu pola na niya liling. Jala marpuasa aku dohot martangiang dia dopan nibuhi ni dibata na disuruh nikuma ali jahuba dibata na disuruh hodo dibata na tibujana na sokal na tutong marningot badan doa sinero hato halak akka nama kahulong ibana jala na mangaraduti akka tonana sai patinggil na pinggolmu jala tonggor mamatam tumangiut tangiang inaposomon di nahutang yakun nuaing di adupami borongi dohot arian mangud dihun halak Israel akan aposomi uhud ahu manopoti akadusani halak Israel akan ahubay kami dupako nang ahu nang pinopernidamang nunga merdusa hami tung namarroha mago situdu hami marparulao dupako ala suhura doti hami tona atura doh akan atin nami tuisi musan aposom alay sa ingo mahata natin mahom mutusin sa naposomon uzu nanido molo ditutuk kamu merdosa pasirako kumahamu ditonga-tonga ni akabangso alay molo mula rohamu natuau jala diradu tido diulakon hamu akatonaku nang tungsura naum abolok kamu sahat ro di ujung ni langit say pa bungoku do hamu siani jala mula kamu buanok tu inganan na upindit bahin inganan ni kuarmu akan aposom do na sida tongod jala bangsom na pinaluami marhiti-hiti haguguun dohot marhiti-hiti tangamu do nagugo sa halin iya di Tuhan say patinggil mapinggol mo tumangihon tangyang naposomon do tangyang ni naposom akan alomoroha marhabiarat tugarmu say manupa maho diyak ka naposomon sa darion asa jupangan asiniro au dedo panirajai alai sitahu anggur do anggai sitahu anggur nirajai do au ima sahan donga saha porsiao di bagasan Yesus Kristus dorang so tapahiba-hiba tupukon sian Nehemia video sada ayat sada 1 ayat 10 sadaun adong masada barita namar donga puda. Ia baritaon ima sada danak na pugus na dangol pugus do danahon. Layadok kalubian ni danahon ima diboto do magona. Burjudo marsekolah minggu. Burjudo martangiang. Tahat tutama SMA ibanan pani alani pugus na ipe SMA mana masikola pe mga sumangat do bahkan lama sikola pe merdelepak do pola do kurang lebih 10 km anadanga dong transport nadanga dong mananga alay alasin memperjuangkan masikola terus memana rupani songoni tiap hari satu natama SMA alani dihaburjuni mana do martangiang mengek do ibana anong tama SMA lame mana mangaratto. Singkat cerita rupani di pangaratuan luar biasa do di pangaratuan dengan keberanian dengan tangiang do pos di roha mabigi ala sada na pugus si mana ala makna pe sada na pugus na mabalu ala ni luar biasa do ibana.
gabi sukses memang pangaratoan menjadi orang yang hebat luar biasa. Di kesuksesan ibana luar biasa rupanya. Alai dung sukses ibana, dung berhasil ibana, adung sada ima sada sahid. Dia masahiti, ia sahid ni manai ima sahid na gabi mengerikan, gabi dakyabe marminggu, dakyabe martangiang. Dah dong besempak waktu na martangiang, dah dong besempak na marminggu ala ni kesibukan. Terus mebana songoni sibuk. Di bagasan nguluna apa di sadatiki. Perusahaan na hancur mah di sadatiki. Dangar binoto dilari honsa dan saya bahkan rugi memana pola sekian ratus miliaran mah habis usahana bahkan gabi bangkrut mah. Dung bangkrut baru bisa dari mana. Aduh, salah mau Tuhan. Dakya huingot martangiang dakya hubo to songon. Alai di songon ima di kesadaran songon ima nak ngani ima gabi madili gabi diingo ima nama dia sudah jauh dari hadapan Tuhan. Alania harunan dohono ni trupukot tuhi tadi makadongan sahaporsia. Idu gabi sada suku-suku noain dihita di bagasan ngulut. Las idu gabi sada kisah nasihat trupuk Nehemion. Dia me gabi sada na luar biasa taida ado na pinengok ni buku Panurang Yeremia tikuran supaya kita imanak ngani di bagasan ngulut tahun mernidan bagaimana tangan Tuhan memberi, bagaimana tangan Tuhan ima diholong ni rohana mengingatkan kita dan memberikan berkatnya bagi kita. Alai dia makadonga saha porsian Nehemia lapatanna jahubado na mangapuli, jahubado na maligugu, jahubado na mabahin hobar tu pangapulyon. Ngolo didok rupani jahubado na mangapuli berarti debata na mangalehom apul-apul kekuatan semangat spirit jala ido baina dipaingo di bagasat turputon tinamasa di tonga-tonga ni bangsa Israel dia me di masa ni panurang Nehemia di Papua do ima di nanayang borhat si Nehemia tu Jerusalem di Papua sianani rakdo dongan na dangol ni parniahapan ni bangsa Israel na tinggal di Jerusalem na sodoho terbang tu Babel. Di barita ko maima si Hanani di Papua tu si ima tarengok tu hapugu sumanang hangirion ni haporsuhon ni bangsoi na tinggal di Jerusalem. Ala ni pugus narpolaro didok nga manggadis tano binasida nung nga manggadis akka anak na pelao manggar akka utang na aladang peduli be bahkan disirpa ni ngadong be kepedulian alay masa manaking halulam ni tonga-tonga ni bangsoi ido na taida di bagasat turpu taon na didok na pinasaha ni si Nehemia marhite apul-apul. Aron na nang berengot taima di son na perjulu ditangihon debatado tangiang ni naposoneng. Di tangiang nakengani di pengalaman ni isido berengot. Di tangiang na luar biasa dibigi di parhatobo. Undo na taida di bagasan trupupon rahasia ni tangiang ni naposiai. Berengot tado si Nehemia di bagasat trupupon so warna kengani namar lapatan debata na mga puli na waligugu itu saya datangi yang naporsia. Nehemia adalah seorang penduli yang luar biasa. Tidak pihak kana poson debata kana porsia kosong si Nehemia pendua na luar biasa.
Asa tabirin rupani tang yang di sini ini luar biasa. Pola didok iba gasan luna, pola do martang yang iba na opak bulan. Bahkan iba wi, kalau tabirin rupani waris sini ini martang yang opak bulan. Luar biasa deh. Bangun ikon teruji basokono ma pani nantang odo bin iba gak bisa ada ketertarikan tangiang na luar biasa na betul-betul memiliki keampuhan dari kamu mah pola do nak dibigi baritai namasai ibana lo martangiang ibana marpuasa tuma tangis iba pirupani margida songon ucahan ditangi yang di sini ini luar biasa. Alani keampuhan alani bubuntang yang enak ini aro berengut tanah ini baik karena dalam bersemangat. Na perjulu berengut asiat tayang ni, berengut tamasien, i berengut bahwa tangian di sini ini ya ima mernida hinabal kami di bata. Ido na perjulu di pangido di himia itu tahu si dialah siapa Tuhan itu, di bagaimana roh Allah yang luar biasa maha besar dan maha dahsyat, di bagaimana roh hagun di bata nang di bagaimana roh sian ngulun isi pertanyaan hidup ben namar tangian sini ini kabe markuasu no somon epistel yang dijakus mergumu berkuasa karena ia juga tahu bahwa kehebatan dua kuasa seseorang. Berengot terakan ini di bagasatan yang di sini ini songon apu-apu bahwa di tangan Tuhan semuanya bisa terjadi. Karena ibu itu dohol tadi bagasatan yang teh bisa tayang teh. Alai unang gabi mangasahun gabi hirahita nah hibat di tayang teh. Bulu halak rupani wadu di seolah-olah ibana na marwasu di tayang ne aladung dipanggil martanya bubu tanya aku bui melu bui on itu jadi sombong dah alain na martanya yang ima so sini mina perjulu di neta dan di mana di pemujuna di bata di tada di bata di kuaso do di habubun bahwa dua orang bakal memang berbiasa seperti ini namanya nak umur tadi yang musim tahun tangian sini dua untuk pengampunan dosa kita dan orang lain, dosa dibangsui, dosa tak dibasai tabunak yang di ayat ono pituikan hibat bi saya patingil mapinggolmu jala tonggor mamatam tumangyo tangian ni naposomon na hutangnya pun nuang dia rupa mewarngi do arian luar biasa. Nama ngudihon hala Israel akana posomi hubut manopoti akadusa ni hala Israel akana hubain hamido pakko akadusa na dapat dibata nang aku nang pinoparnidamang nung namar dusa hami tung marrohamago si tutu hami marpangalaho do pakko adadak puraduti hami tona pati katani dibata pati na nangarong iraduti ido sa datanyang nanakanya ahita idarakanya di yang di sini memohon tonga-tonga di bangsi do keluarga na do akapinapara do sian akadahang nina berdua meminta maaf atas kesalahan diri tersendiri biasa juga kalau bertanya kita panisi sama dosa kami angui halnya biasa tapi alena luar biasa jika kita berdua dapat iman ini berdua asa dewata Ima Tuhan mengampuni dosa orang lain, dosa satu bangsa, dosa satu keturunan. Kan ini luar biasa. Ganggu dosa tapi dosa sama dosa lain. Biasa sekali. Mau orang hitam martanya Tuhan si sama dosanya amania, do naya, do optimisya. Tabu terupanya dosa nah butuh habis sono berbeda sono. Itu benar do orang sifat sederua semanduk. Amang tanya aku juang, tanya aku jo, bapak, tanya aku jo tulang nami, tanya aku jo. Opungami, tanya aku jual ala berdosa alam yang kepangalaw. Itu luar biasa. Anya itu sama sinemia.
Nehemia iman akan nama kahulung nama tanya dia tahu itu bahwa di tengah-tengah bangsui ibu mana do bangsui bangsu na jubul bangso naso dinggan bangso na orang lomo-lomo na alai matanya yang di mana supaya Tuhan hati Tuhan dulu melihat bangsu hidup benar puasa ini pola do hidup ibadah berdasar tanya iman nak kan ini dua pengampunan orang lain. Langsung ini dihita, tanya mananya aku bang soto mana aku nak nasi. Tanya aku tuh tanya aku, curi tanya aku. Tujuan harus itu tujuan kita lah seperti menduakan bangsanya, rakyatnya, umatnya. Dan kolan diri. Ido, nata ida, na luar biasa. Ani na patulong kumai matanyang na di bagasan jaji manang badan ni di bata. Ido gabisip na kanya ni namar tanyang si Nehemia namar ningok momoho ame asa diingot badan ni di bata. Gabisa de badan dui ido benedo tung maroha magu si turuma alai sai ingok menerokan di aiweli alai sai ingok mahata natin roha mutusimu sana posong ujuna di dokmu molo ditu kami mardusa paserakom mahami di tonga-tonga ni akabangsui alai molo semula roha nami tuahu molo semula rohamu na tuahu jala diradu tido diulahon akatonaku nang tung sura mapulo kamu saat holi dan nilai saya papungok saya muda mau pulo nah begitu hidup gak bisa ada badan ditanya ngipil namarni bahwa hidup si Nehemia may iman akan lapatan nahan bahwa napaingot di Tuhan akan kembali. Nehemia berdua memohon pada memohon namar ningot janji di bata. Itu dah. Saya ingok ma Tuhan hatang tu si Musa. Dohok tonam dohok padam. Nebono mudo bangsoon. Itu adalah salah satu janji Tuhan bagi kita ketika kita harus mengingat hidup benar setelah Tuhan ingok ma basa-basa holong ni rohan. Tuhan diingat todo Tuhan pola mati tersidak hukum pami. Adalah sebuah bukan pertanyaan. Bukan untuk merenung-merenung, tapi adalah kita harus mau mengingatkan kita gimana gak bisa ada janji di bata badan di bata janji di bata di bagasan tanyang itulah salah satu yang kita keberanin kita memohon kepada Tuhan asa diingat kita itu nang nendo para pesalmi ini kan itu pesalmi dulu jauh bedo namar mahani pola dodok si nang pimadanau di rura lingguman di hamatian ala itu sumabir daw alanya ala hodo madungania Tuhan besertaku Tuhan memberikan aku kekuatan di tengah-tengah kekelaman di tengah-tengah ima kahamoloni jadi di bata saya berdua mulu halak namar tanya itu juga harus yang kita akui dan kita imani jalan si marabere ngotar pani ima ngulu si pertanyaan betul hidup benar di ngulu si pertanyaan om malas om mana pertuli di ngulu si pertanyaan di paingo do ayat 10 sari iya le Tuhan saya patingin mapinggol mutu mangi hutang yang inaposomo do hutang yang inaposomo akana moroha marhabiar di warmu saya manupa mau ya kana posomo sadari asa jupangan asini roha au dia dopam luar biasa do gak bisa ada jaminan kita benar hidup si Martin Luther alright, labora. Luar biasa dia. Asa di ngulu ni si partanya enak ni song si Nehemia dia rajin berdoa, tekun berdoa. Opak bulan di mana puasa martanya yang mencuri bata supaya yang luar biasa bahwa dia merasa terpanggil untuk membangun kembali tembok Yerusalem. Idra. Naung. Bah nong siga ni marupani. Alay benar puasa 2 Nehemia. Soni menang kita kuasa 2 orang benar marang dia Mekah menjadi nyata alih kuasa tayang-tayang ima gabi bagasan serep ni rohan unang gabi gijang rohata molonang jadi si dibatan tanya alih di rumah si Nehemia adalah pendua yang luar biasa hidup ini Nehemia pangapu takas do imana di pangapulion ni ibane hidup berewot takas tangan ini di bawah bahwa
masuk tong manotong martanya. Amin. Oliate Mario ali Tuhan di bata marhiti hata. Amin.